Che maitei rory ndéve g̃uarã mbo'ehára Zulma ha avei che angirũkuéra mba'éichapa peikomi che aiko porã ame'ẽ che aguyje Tupã Ñandejárape tesãi ahupyty hague rehe ha avei ame'ẽ che aguyje pende peẽkuéra pende resãimba hague rehe. Ñañeha'ãkena ñañangareko ñandejehe jaiko porãmba hag̃ua ani hag̃uátei pe mba'asy oĩva hína ojapokói ñande rekove rehe. Péva pe mba'e ag̃aite ohasa jeýtama ha upéva rehe ñañeha'ãkena jajeguerekokuaa oparupiete che angirũkuéra ha añe'ẽta ñandéve mbykymi ko ára kóvape pe ñande ñane costumbre, ñande tradición, pe ñande cultura paraguaya ñane moambuéva ambue tetãgui. Ha umíva umi mba'éngo oñetransmiti de generación en generación karai ñe'ẽpe he'iháicha ha ndaikatúi jahejávo tesaráipe ñande ñande tradición, ñande cultura, ñande añe'ẽse peẽme mbykymi San Juan árapepa mba'e jajapo jepi. Mitãkuña ha mitãkaria'ykuéra ovy'apáma voi hína San Juan ára og̃uahẽvo porque pe ára pévape pakova máta entero ipiruse porque mitãkaria'y ha mitãkuña ja kyse oikutu pakova máta rehe pe las 12 de la noche ramo el 23 pyhare ha las 12 de la noche oikutu pakova máta rehe jahechápa pe iko'ẽme nosẽipa imenarã chupekuéra pe kyse rehe, imenarã réra ha upéicha avei mitãkuimba'e karia'ykuéra ojapo avei upéicha nosẽipa chupekuéra pe kyse rehe oikutuva'ekue pakova rehe nosẽipa chupekuéra hese la hembirekorã réra. Ha upéicha avei ojejapo pe las 12 de la noche ramo pe el 23 pyhare las 12 de la noche jahasátavo pe el 24 pe ojejapo avei pe oñemoĩ balde ýpe o si no alguna, alguno otro recipiente-pe oñemoĩ y ha oñemondyky tataindy pévape ha he'i de que inicial, nombre inicial la menarã o la tembirekorã réra osẽha la pévape pévape fecha-pe. Ha umíva umi mba'e ko'ag̃aite peve ojejapo gueteri ndopytái tapykue gotyo umíva umi mba'e jaguerovia la umíva oikoha ha ojejapo upéva rupi ojejapo ha umíva umi mba'e ajépa ñande ñanemoambue ambue tetãgui upéva pe mba'e oñetransmiti de generación en generación oñemombe'únte ñandéve ha ñande katu jajapóma jahávo ha upéi katu jaguereko ajépa opaichagua tembi'u ñande paraguayoháicha ja'úva oñondivekuéra ha'éva mbeju, ojejapo avei chipa asador, ojejapo avei pe San Juan ára jave ojejapo avei chicharrón trenzado ha opaichagua tembi'u ojejapo pastel mandi'o y demás clase de comida ajépa karai ñe'ẽme ja'eháicha ha ñande umi umi mba'e tapiaite jajapo ndajahejái tapykue gotyo jajapo hag̃ua mbeju umíva oguereko ajépa ingrediente ha umíva umi mba'e jaikuaapa voi ñandekuéra ñaikotevẽha vatiku'i, ñaikotevẽha ramirõ rehe, kure ñandy'imi, avei oĩ omoĩva pype ryguasu rupi'a ha ótro katu omoĩ pype kesu ha péicha japrepara pe pe mbeju jajapo hag̃ua ikatu hag̃uáicha ja'u oñondivekuéra. Ñandekuéra mbo'ehára háicha jagueraha va'erã ko'ã ko'ã mba'e tenonde gotyo ñande ñemoñare apytépe ha avei temimbo'ekuéra ndive ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohayhu ko ñande ñanemba'éva ha oñemomba'e hag̃ua ha'ekuéra hese avei oguereko hag̃ua pe oñeidentifica hag̃ua pe ñanemba'éva ndive pe ko ñane ñe'ẽ guaranícha avei ha'ekuéra ohayhu hag̃ua ha oñemomba'e hag̃ua hese ani hag̃ua oguerotĩ mamo osẽhápe ha'ekuéra ko ñanemba'éva rehe. Ha upéicha avei jaguereko San Juan árape heta mba'e ñembosarái jaguereko umi apytépe oĩ pe carrera vosa ñahenóiva chupe umíva umi mba'e tapiaite jahecha gueteri carrera vosa jahecha avei pe kure ñembohugua mbarakaja carrera umíva umi mba'e ndopytakuaái tapykue gotyo ha avei San Juan árape kambakuéra jahecha opaichagua oñemondéva ajépa ha umíva ñane michĩete guive jahecha ñandekuéra ha jaikuaa javy'a og̃uahẽ vove San Juan ára javy'a porque jaháma oñondivekuéra. Ñane comunidad-háre, ñande tavaha rehe ja jajapo hag̃ua umíva umi mba'e ha ja'u hag̃ua ñane rembi'uete oñondivekuéra. Ha péape mba'e iporãiterei ñandekuéra ja jagueraha tenonde gotyo mbo'eharaháicha, ani hag̃ua ja opyta ñandehegui tapykue gotyo. Ha che avy'a ikatu rehe ko'ã ko'ã mba'e ja ja jagueromandu'a ko ára kóvape, kóa ko mbyry ñe'ẽ rupive ha ame'ẽ che aguyje mbo'ehára Zulma-pe ome'ẽ hague rehe ñandéve ko ko espacio ikatu hag̃uáicha ja ñañe'ẽmi ko ñane mba'éva rehe. Ha peẽmekuéra avei che aguyje, che angirũkuéra ikatu rehe che rendu ha ambohasáta peẽme peteĩ mbykymi, peteĩ ñembosarái ikatu hag̃uáicha pemañami avei pejesarekomi avei hese ha jagueraha hag̃ua ko'ã mba'e tenonde gotyo lado. Che aguyje peẽme che angirũkuéra ha ndéve avei mbo'ehára Zulma.